Манчаары оонньууларыгар диэри аҕыйах кэм хаалла. Бу кэмҥэ улуус үрдүнэн ураты кэтэһии кэмэ тирээн турар. Бу кэмҥэ Бэрдьигэстээх киин болуоссатыгар хас сарсыарда ахсын сэттэ чаастан күннэтэ сүүрбэччэ киһи кэлэн сарсыардааҥы сэрээккэлэри оҥорор. Бу курдук түөрт сиринэн хайдыһан, түөлбэлэринэн араартаан, биирдии күн быысаһан, анал график быһыытынан сэрээккэлэри сарсыарда ахсын сэттэ чаастан Бэрдьиэстээх нэһилиэгин дьаһалтатын иһинэн үлэлиир ыччат агентствотын спорт инструктордара Евгения Калинкова уонна Николай Константинов иилээн ыыталлар. Маннык маассабай сэрээккэлэри ыччат агентствота халлаан сылаас кэмнэрин туһанан 2017 сыллаахтан тэрийэр. Ол эрэн былырыыҥҥы сылга дьаҥ бүрүүкээн тохтуу сылдьыбыта. Ыччат агентствотын спорт инструктордара иккиэбит. Иккиэн бу зарядкалары сарсыарда ыытабыт. Нэһилиэнньэ бу үксүн бу хаастаах соҕус дьоннор сылдьаллар. Тинтириһигииллэр. Хаҥатта хаҥаны били зарядка көрдөрө сатыыбыт. Интириһиргээн хай оҥороллор. Оҕо эрдэҕиттэн спорду өрө тутар Екатерина Павлова хаалыктаах хаамыынан дьарыктаммыта алтыс сыла буолбут. Дьыл хайа баҕар кэмигэр сылы эргиччи хааман, доруобуйатын туругун чөл тутар уонна бу сайыҥҥы кэмнэргэ киин болуоссакка кэлэн эт-хаан хамсаныыларын оҥорон, эбии эрчими эбинэр. Бу зарядка биһиэхэ туох эрчими, күүһү-уоҕу куруук уонна эдэр буоларга туһалыыр дии саныыбын. Дьиэбэр көннөрү гимнастика курдук оҥорооччубун уонна тыыныыны оҥоробун. Уонна бэйэм бу саха остуолун оонньууларыгар бу өбүгэ саҕаттан оонньоммут оонньууну хабылык хаамысканан хамсканан дьарыктанабын. Онтум эмиэ туһалыыр быһыылаах. Сарсыардааҥҥы чэбдик салгыҥҥа сэрээккэлэри көтүппэккэ оҥорор дьон күн устата сэниэлээх сылдьабыт дэһэллэр. Оттон аҕам саастаахтар хааннарын баттааһына чөлүгэр түһэрин бэлиэтииллэр. Ону тэҥэ өй-мэйии үлэтигэр сарсыардааҥҥы хамсаныылары оҥоруу туһалааҕын туһунан кэпсээтилэр. Хас биирдии киһи доруобуйатын туруга чөл буолара бэйэтин эрэ илиитигэр буоларын бу хоруона хамсыга бигэргэттэ. Онон бу сайыҥҥы күннэргэ таһырдьа, күҥҥэ, салгыҥҥа элбэхтик сылдьан, хамсанан эти-хааны уһугуннаран, доруобуйаҕыт туругун бөҕөргөтүнэ сылдьыҥ. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Вести.